hita mandok mauliate godang tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala asi dohot holong ni rohana, boi hita marpungu di bagasan las ni roha. I ma nunga manjalo pasupasu pardibagason. Boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe helanami. Tongtong ma hita mangido manamiangkon anakhonta i, asa gabe anak na hasea nasida, gabe rumah tangga na hasea nasida, rumah tangga sasintongna, rumah tangga yang takut akan Tuhan. Dison di las ni rohanami, tong do rohanami amangboru pasahathon silas ni rohanami. Cetak hamuna piring i, godang dope di sudutan na so mangan. Mangudur na denggan. Icetak, icetak. Bengke saur, sai saur matua ma hamu laengku, ibotongku, tu joloan ni on. Patogutogu pahompu dohot pahompu na marnini dohot na marnono. Sidok na tuatua ma dohononnami, sititi ma sihompa, godanggodang pangarahutna. Otik so sadia pe na hupasahat tu hamu amangborunami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Boti ma. Cetak hamuna jo. Jalang. Pinggan i, godang dope i di sudutan. Horong ni hulahulanta sude. On ma parsadaan tu hamu saluhutna hasuhuton. Cetak hamu. Oke. Jalang ma, jalang. Oke. Oke. Dison ro do hami inang dohot ho helanami. Nunga manjalo pasupasu parbagason hamu sian jolo ni Tuhan i. Ingot hamu ma hata ni Tuhan i nangkin. Ingkon sada do hamu tu dolok, sada tu toruan. Ya, dalam suka dan duka harus sama. I do. Harus mengerti atas kekurangan dan kelebihan. Ro do hami bapamu pasahathon dison dengke simudurudur, mangudurhon na uli ma on, mangudurhon na denggan tu jolo ni on. Sai hatop haduan, marurat ma tu toru, marbulung ma ho tu ginjang boru dohot helanami. Da boru da, sai tu sehatna ma ho manganhon angka rumah tanggamu tu jolo ni on. Songon i ma hami sian natuatuanami, songon nidok natuatua ma dohononnami, sititi pe ma sihompa, godanggodang pangarahutna. Otik sadia pe sipanganon, dengke na hupasahat hami tu hamu, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Jalang ma. I ma tutu. I do. Oh. Tatorushon ma tutu tulang. Iya. Jadi di hamu berenami dohot borunami, dison ro hami sian tulangmuna, tatiop. Di naung manjalo pasupasu parbogason marhite naposona, ro do hami tulangmuna pasahathon dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Dohononnami ma asa rap udur ma hamu tu dolok tu toruan. Sai dapot ma angka niluluanmuna, jumpang angka nijalahanmuna. Dohononnami ma antong, asa tintin na tinompa, golanggolang raupraupna. Molo tung songon i dope na boi hupatupa hami, Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna. I ma tutu. Tarjalang hamu ma. Torushon hamu ma muse. Pinggan panganan tu Sitepu, dongan tubu Sitepu, bapa udana, uda ya. Tu pinggan panganan tu na mardongan tubu, si Raja Ulu, boru tua, boru tua. Boru tua Sitepu. Nunga manjalo pasupasu parbagason ho, bere. I ma sude. Las do rohanami. Tu ni boru ni si Raja Ulu. Nang pe ndang adong inangmu. Sada ma i. Be, alai hami tulangmu. Baru tetap do mendukung ho. Hulahula nami, Raja i Sitanggang. Hata na nijalom sian pandita nangkin. Pinggan panganan. Pangke ma i di bagasan ngolum. Raja nami. Ro do hami mamboan dengke simudurudur, dengke tio. Asa tio ma aek bolusonmu tu joloan on. Dos roham dohot ibebere nami on da, bere. Tarigan. Antong sai Tuhanta ma na mandongani hamu di pardalanan ni parrumatanggaonmuna. Tulang Tarigan. Hami sude tulangmu ikut mendoakan semoga keluarga kalian sukses. Sekian dan terima kasih. Bona ni ari Tarigan. Tulang rorobot Haloho. Mana Haloho? Bona tulang Tarigan.